André! Tu n'empêcheras jamais les gens qui aiment d'être jaloux. Tu n'as pas à être jaloux de moi. Je ne t'accuse pas. Tu le soupçonnes. À peine. Cette fois-ci, c'est lui. Regarde-moi donc un peu. En voilà une figure. Que se passe-t-il? Qu'est-ce qu'il y a? Bien, tu me trompes. Je te trompe. Comment je te trompe? Qu'est-ce que tu veux dire par là? Je veux dire que tu te moques de moi, que tu es la dernière des coquines et qu'il y a quelqu'un ici. Quelqu'un. Oui, quelqu'un. Qui? Quelqu'un. Voilà du nouveau. Ah, ne ris pas et ne nie pas. Tu y perds ton temps et ta peine. Je sais tout. C'est cela. Hausse les épaules et essaie de me faire croire qu'on a mystifié ma bonne foi. Le ciel m'est témoin que j'ai commencé par le croire et que je suis resté 10 minutes, les pieds sur le bord du trottoir, les yeux rivés à cette croisée, m'accusant d'être fou, me reprochant d'être ingrat. J'allais m'en retourner, je te le jure, quand tout à coup deux ombres, la tienne et une autre, ont passé en se poursuivant sur la tache éclairée de la fenêtre. À cette heure, tu n'as plus qu'à me livrer ton complice. Nous avons à causer tous deux de choses qui ne te regardent pas. Va donc me chercher cet homme, Adèle. C'est à cette condition seulement que je te pardonnerai peut-être, car ma tendresse pour toi sans borne me rendrait capable de tout, même d'oublier un jour le souvenir de l'inexprimable douleur sous laquelle sombre toute ma vie. Tu es bête. Je l'ai été, oui, j'ai été 8 ans ta dupe, inexplicablement aveugle en présence de telles évidences qu'elles auraient dû me crever les yeux. N'importe, ces temps sont révolus. La canaille peut triompher. Une minute vient toujours où le bon Dieu, qui est un brave homme, se met avec les honnêtes gens. Assez! Tu m'imposes le silence, je crois. Oh, voilà un énergumène qui entre ici comme un boulet, pousse les portes, tire les rideaux, emplit la maison de ses cris, me traite comme la dernière des filles, va jusqu'à lever la main sur moi. Tout cela parce que, soi-disant, il aurait dû passer 2 secondes sur la transparence d'un rideau. D'abord, tu es ivre. Ce n'est pas vrai. Mais je ne mens pas. Donc, tu es gris. C'est bien ce que je disais. De 2 choses l'une, tu as vu double, tu me cherches querelle. Enfin, ma chère amie, voilà. Moi, on m'a raconté des choses. Et tu les as tenues pour parole d'évangile, en sorte que je suis à la merci du premier chien coiffé venu. Un monsieur passera qui dira « Votre femme vous est infidèle ». Moi, je paierai les pots cassés. Je tiendrai la queue de la poêle. Détrompe-toi. J'ai fait une gaffe. Par exemple, tiens, voici de la lumière. Pourquoi faire? Tu vas le voir toi-même, ne fais donc pas étonner. Tu n'empêcheras jamais les gens qui aiment d'être jaloux. Tu l'as déjà dit. Et moi, quand ça? Je te dis de prendre cette lampe et d'aller voir. Tu connais l'appartement, hein, je n'ai pas besoin de t'accompagner. Ne sois pas méchante, Adèle. Est-ce que c'est ma faute à moi si on m'a collé une blague? Pardonne-moi, et ne parlons plus. Oh, c'est bizarre. Ce n'est donc plus à moi de mériter ton pardon par ma confiance et ma bonne conduite. Va toujours, nous verrons plus tard. Comme au fond tu es plus naïf que méchant, il est possible. Pas sûr pourtant que j'oublie moi un jour le souvenir de l'odieuse injure que tu m'as faite. Mais j'exige, tu entends? J'exige que tu ne quittes cet appartement qu'après en avoir fouillé, scruté, l'une après l'autre chaque pièce. Il y a un homme ici, c'est vrai. Mais non. Ma parole d'honneur. Tiens, voici les clés de la cave. Oh, la cave. Tu me feras le plaisir d'y descendre et d'aller regarder entre les murs et les tonneaux. Ah, je te fais des infidélités. Ah, je cache des amants chez moi. Eh bien, cherche, mon cher, et trouve. Bon, je n'ai que ce que je mérite. Bon, voilà une autre histoire. Tu as des allumettes? De la lumière? C'était sûr, j'avais prédit. Enfin, un peu plus tôt ou un peu plus tard, je me tiens à vos ordres. Bon. Madame, monsieur. Qui est cet homme? Oh,
est-ce que je sais, moi? Celle-là, tu vas mourir. Je ne peux pas. Pourquoi tu fais ça? Je sais bien que je ne suis ni bien beau ni bien riche. Mais j'avais tant fait pour faire oublier ces petits torts. Tu étais dans mon cœur comme dans un nid. J'étais entre tes petites mains à jouer. Tu avais l'air d'être contente. Alors pourquoi? Parle, pourquoi? Pourquoi? Ah ça? C'est sérieux? Sérieux? C'est qu'en vérité, tu me fais peur. Je me demande si tu deviens fou. Mais qu'est-ce qui te prend? Qu'est-ce que je t'ai fait? Ne le savons-nous pas que trop? Tu m'as trompé. Pas du tout. Tu ne m'as pas trompé. Jamais. Mais cet homme, misérable menteuse, cet homme. Je ne puis te répondre. Pourquoi donc? Parce que c'est un secret de famille et que je ne puis le révéler. Par exemple. Tu ne me crois pas. Tu as raison, j'en ferai autant à ta place. Adieu. Où vas-tu? Nulle part. Il faut nous quitter, voilà tout. Je ne te demande pas de m'embrasser, mais j'aimerais que tu me donnes la main. Sois heureux. Voilà tout le mal que je te souhaite. Pardonne-moi celui que j'ai pu te faire, que je ne l'ai jamais fait exprès. Je sais bien. Tu n'es ni vicieuse ni méchante. Nous aurons goûté de grandes joies. Laisse-moi croire que tu n'en perdras pas tout souvenir en franchissant le seuil de cette porte. Et que quelquefois, plus tard, quand tout ce qui est le présent sera devenu un lointain passé, tu te rappelleras, avec un peu d'attendrissement, la vieille amie que tu auras laissée seule et la petite maison que tu auras laissée vide. Ah, elle peut s'en vanter, la vie. Quand elle se met à être lâche, elle l'est bien. Adèle. Ah, ne pleure pas, je t'en prie. Je n'ai déjà pas trop de courage. Car enfin, je ne me faisais pas d'illusions. Et je savais bien que notre liaison ne pouvait pas être éternelle. Mais je croyais pouvoir compter encore sur quelques années de bonheur. Je veux rester. Je sais à quel point tu es bon. Et je te sais gré de ton indulgence, mais je n'ai pas à accepter le pardon d'une faute que je n'ai pas commise. Et puis, à quoi bon? Pourquoi faire? Tu ne peux plus avoir pour moi qu'une affection sans confiance. Et dans ces conditions, je préfère y renoncer. Le verre est dans le fruit. Jetons-le. Je t'aime trop, je ne peux pas me passer de toi. Oh, allons, grand bébé. Oh, voilà maintenant qu'il faut que ce soit moi qui le console. Sois homme. C'est le deuil éternel de la vie, ça. C'est impossible. Je t'aime trop, je ne peux pas me passer de toi. Ce sont des choses que l'on dit, ça. Et si j'étais venue à mourir? Oh, alors. Allons, sois raisonnable. Je veux rester, je t'aime trop. Eh bien, reste. Alors, tu me pardonnes? Réponds mieux que ça. Tu me pardonnes? Oui. Tu me pardonnes de tout ton cœur? Je te pardonne de tout mon cœur. Et tu ne reparleras jamais de cette abominable soirée? Jamais. Tu me le jures? Je le jure. Ah